dasar Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom semua, selamat pagi. Mari kita mendengarkan lagu ini sebelum mendengarkan firman Tuhan, yaitu Engkau Setia. Bisakah
Shalom dan selamat pagi kepada kita semua di pagi yang baru ini. Saudara-saudari, sebelum kita melihatkan firman Tuhan pada pagi ini, saya bawa kita di dalam doa terlebih dahulu. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang bertata di kerajaan surga, ya Tuhan, saat ini, di hari yang baru ini, kami datang ke hadapan-Mu. Kami ingin mendengarkan firman Tuhan, ingin menyelidiki firman Tuhan, dan juga merenungkan firman Tuhan. Berilah kami kebijaksanaan untuk mengenal isi hati Tuhan melalui firman pada pagi hari ini. Inilah doa kami ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari yang saya kasihi dalam Tuhan, pada pagi hari ini saya ingin sampaikan satu tema yang bertemakan cahaya terang. Cahaya terang. Dari tema ini saya ingin berdasarkan daripada ayat dalam perjanjian baru, yaitu daripada Lukas pasal 18 ayat 38. Lukas pasal 18 ayat 38 yang berbunyi demikian. Segera dia berseru, Yesus anak Daud, kasihanilah saya. Saudara-saudari, latar belakang kepada ayat ini ataupun situasi daripada ayat yang kita telah dengar tadi merupakan di mana di dalam satu situasi seorang yang buta yang mengetahui kehadiran Tuhan Yesus daripada orang ramai dan dia berseru kepada Yesus supaya Yesus itu mengasihani dia yang dalam keadaan yang lemah sepertinya dalam keadaan yang buta. Jadi saudara-saudari, apa yang kita dapat lihat di sini bahwa dalam ayat ini seseorang yang berseru kepada Yesus itu bukanlah orang yang dipilih, tetapi sesiapa sahaja boleh berseru. Kira-kira dia mempunyai kelemahan dari segi fisikal dia, dari segi jasmani dia mempunyai kelemahan. Kira-kira dia mempunyai eh, sesuatu yang kurang di dalam kehidupan dia, dari segi tubuh badan dia yang mempunyai kekurangan. Semua boleh berseru kepada Yesus. Orang yang buta ini berseru kepada Yesus. Apa yang dilakukan oleh Yesus adalah dia tidak melimpas dan lalu begitu sahaja. Tetapi apa yang dia lakukan, dia berhenti dan dia menyembuhkan orang buta itu di kalangan orang ramai yang melihat pada waktu itu. Jadi saudara-saudari, apa yang telah terjadi adalah mujizat telah terjadi. Kuasa Yesus telah terjadi kepada orang yang buta ini. Yesus menyembuhkan dia dan secara fisikal dia, dari segi kebutaan dia telah sembuh. Tetapi pada hari ini, apa yang saya ingin tekankan kepada kita, dalam perkara ini kita dapat lihat bahwa Yesus merupakan satu harapan. Tuhan Yesus adalah harapan kepada orang buta tersebut yang tidak dapat melihat secara fisikal, akhirnya dia dapat melihat. Jadi apa yang ingin kita pelajari adalah kita semua, saya tahu, walaupun kita bukan orang yang seperti orang buta ini, kita tidak buta dari segi fisikal, tetapi dari segi rohani kita. Kadangkala kita mempunyai satu rohani yang buta. Rohani yang buta itu adalah rohani yang menyeleweng ataupun menyimpang daripada kehendak Tuhan. Itulah rohani yang buta. Jadi saudara-saudari, pada hari ini kita tahu Yesus telah menyembuhkan orang yang buta secara fisikal, secara jasmani orang buta itu disembuhkan melalui kuasa Tuhan Yesus. Jadi pada hari ini saya percaya kita semua yang datang ke hadapan Tuhan, yang ingin merasakan hadirat di dalam Tuhan, saya percaya kita semua boleh disembuhkan ketika kita memanggil Yesus, ketika kita berseru kepada Dia seperti orang buta ini. Berserulah kepada Yesus, pada Tuhan kita, Yesus Kristus, bukan kerana kita kuat, tetapi kita memiliki kelemahan. Kelemahan kita itu adalah kebutaan rohani kita. Kebutaan rohani kita itu adalah satu kelemahan yang tidak kita dapat lihat dengan mata kasar kita. Jadi saudara-saudari, saya percaya Tuhan Yesus juga boleh mampu menyembuhkan kebutaan rohani kita semua yang mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini. Kebutaan rohani kita ini
hanya mampu disembuhkan oleh satu-satunya Tuhan kita, Yesus Kristus, yang menyembuhkan kita yang dalam kebutaan rohani. Jadi apa yang kita boleh renungkan pada pagi hari ini adalah kita pikirkan siapa Yesus dan apa yang dia boleh lakukan dalam hidup kita. Bagaimana kita boleh berjalan dalam terang Tuhan dan mengikuti langkah dia pada minggu ini ataupun pada kehidupan kita. Jadi saudara-saudari, Yesus adalah Tuhan kita yang memiliki terang yang sejati. Terang yang sejati itu yang membimbing kita, memberi kita harapan, bukan sahaja kepada orang yang buta secara fisika, tetapi kepada kita yang dalam keadaan buta rohani, kita diberi harapan oleh terang yang sejati itu, yaitu Tuhan kita, Yesus Kristus. Percaya kita semua percaya bahwa Tuhan kita adalah Yesus Kristus dan Dia adalah terang, cahaya yang membimbing kita menuju ke satu jalan yang berkenan di mata Allah Bapa. Mari kita berdoa. Tuhan, terima kasih karena melalui Yesus aku dapat mengenal dan menyenangkan hatimu. Terima kasih Tuhan karena Engkau telah mengangkat kami daripada kegelapan rohani dan menuju kepada terang cahayamu yang sejati ya Tuhan. Pimpinlah kami semua ya Tuhan, agar kami dijauhkan daripada sifat yang buta rohani, tetapi kami dapat melihat kasih Kristus dan mengaplikasikannya di dalam kehidupan kami melalui cahaya yang Tuhan berikan kepada kami. Inilah doa kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.